çalışmalarla bizlere böylesine ümitli gelecekleri getiren, bunu vaat eden ve geleceğe çok daha pozitif bakmamızı sağlayan siz gençlerimize, onlara bu yolda yön gösteren çok değerli öğretmenlerimize, bu projelerin gerçekleşmesinde katkı yapan tüm paydaşlarımıza ve herkese ve hepinize çok teşekkür ediyorum ve bu projeler daha uzun soluklu devam edecek. Gelecek senelerde sağlık içinde bu projelerde birlikte olmayı diliyorum. Çok teşekkürler. Total olarak bu özel projeyi yürüttüğümüz tüm diğer projelerden farklı bir yere koyuyoruz. Çünkü hayat kurtarmaya katkısı olduğuna inanıyoruz. Çalışma yapıp dikkat çekip sadece projenin yapılmış olmasıyla değil, o projenin eylem boyutuna gelmesiyle de çalışmalar yürütmek arzusundayız. Müdürlerimize, müdür yardımcısı arkadaşlarımıza, yöneticilerimize ve projede rehberlik yapan, liderlik yapan çocuklarımızın projelerini de öncülük yapan öğretmenlerimize içtenlikle teşekkür ediyorum ve çocuklarımıza teşekkür ediyoruz. Evet, birinci okulumuz Nevzat Ayaz Anadolu Lisesi. Öğrencilerimiz Büşra Yılmaz, Yağız Mert, Rana Kırdal, öğretmenleri Murat Çiftçi. Projelerinin ismi Çıkartmalarla Öğren. Herkesi burada istiyoruz efendim. Lütfen buyurun efendim. Sizi de bekleriz. Bu proje nasıl doğdu ve neden bu projenin trafik güvenliğine katkısı gerçekleşecek? Ne gibi boyutları olacak? Kısaca anlatmanızı istiyorum. Bu projenin gençlere yararlı olabileceğini düşündük. Yani biz de genciz, bize de yararlı olabileceğini düşündük. Bu yüzden de gayet başarılı olduğumuzu jüri üyelerine de göstererek yarışmada başarımızı sağlamış olduk. Okul sütleri üzerinde yer alacak stikerlerimiz böylece çocuklar sürekli görmüş olacaklar, öğrenmiş olacaklar. Bu şekilde etkili olabileceğini düşünüyoruz. Çok güzel. Tabii daha kalıcı olması için okul kantinlerinizde bu projeyi uygulayabileceğiniz o yiyecek içecek ambalajlarının mutlaka yapımcılarının da bu projeye dahil edilmesi gerekiyor. O da bizlerin görevi. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Il rentrait chez lui là-haut vers le brouillard, elle descendait dans le midi, ils se sont trouvés au bord du chemin. Sur l'autoroute des vacances, c'était sans doute un jour de chance. Ils avaient le ciel à portée de main, un cadeau de la Providence. Alors pourquoi penser au lendemain? Ils se sont cachés dans un grand champ de blé, se laissant porter par le courant, se sont raconté leur vie qui commençait. Ils n'étaient encore que des enfants qui s'étaient trouvés au bord du chemin. Sur l'autoroute des vacances, c'était sans doute un jour de chance, qui cueillirent le ciel au creux de leurs mains, comme on cueille la providence, refusant de penser au lendemain. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Il rentrait chez lui là-haut vers le brouillard, elle descendait dans le midi. Ils se sont quittés au bord du matin, sur l'autoroute des vacances. C'était fini le jour de chance. Ils reprirent alors chacun leur chemin, saluèrent la Providence
en se faisant un signe de la main. Il rentra chez lui là-haut vers le brouillard. Elle est descendue là-bas dans le midi. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance.